ДӀадаханчу бӀешеран хьалхарчу эхехь Нохчийчохь уггаре а тоьлла илли алархо вара Сулейманов Бауди. Иллица цуьнан аз хазаза а цуьнан иллеш. Дукха ца дезаш мичча а хенахь радиохула цо илли олуш хезча, саца а велла, цуьнга ла ца дугӀуш стаг хир вуй техьа олий, хетара. Иштта шен иллешца нахана вевзаш, дукха везаш вара иза. Жима волуш ненах а ваьлла, морзгаллин цамгарх бӀаьрса а дайна, гуттаренна а са ца гуш висна хилла и. Церан хӀусамехь дукха адам лаьттара, дехьара-сехьара хьеший а хуьлура. Царна юкъахь нислора барт шира дийцарш хууш, иллеш олуш а. Леррина ладугӀу жимачу Бауди ширачу дийцаршка, халкъан иллешка. Цунна езаелира нохчийн барт кхолларалла. Чуоьхучу хьешаша Ӏамийра Баудин дечиг бахьандар лакха илли ала а. Говза илли олуш вара Галнера Дубин ТӀака. Дуьххьара цо Ӏамийра Баудин дечиг бахьандар тӀаьхьара балош илли ала. Дубин ТӀакас Ӏамийна Баудин Теркаца хьала-охьа вехаш хиллачу Элийн Мусостан, Адин Сурхон илли, Таймин Бийболтан, Эвтархойн Ахьмадан, Мержойн КӀезалган иллеш ала. Баудис дог тӀе даххийтина сиха караерзий илли аларан корматалла. Иза кхечу ярташка а воьхура иллеш ала. Цунна бевзара Нохчийчохь цӀе яххана болу илли алархой. Цара гӀо дора къона илланчана. Баудин илли аларан корматалла кхиарехь къаьсттина доккха гӀуллакх дина гӀараваьлла илли алархочо, гихтарчо Уьдин Эдас. Бауди шен хьехархо лору иза. Уьдин Эдас ша олуш долу дуккха а иллеш Ӏамийра Баудина. Царех дара Зайтан Шахмирзин, Мадин Жаммирзан, Къеначу Дадин, ворхӀ вешин йишин иллеш. Радиокомитетехь а, нохчо-гӀалгӀайн хелхарийн иллийн ансамблехь а балхахь волуш, Баудин доттагӀалла тасаделира нохчийн гӀараваьлла яздархо, литературан бух дӀахӀоттархо хиллачу Бадуев СаӀидца а, яздархошца Нажаев Ахьмадца а, Айсханов Шамсуддинца а, композиторца а, пондарчица а Димаев Ӏумарца а. Цаьргара исбаьхьаллин произведенеш кхоллараллин говзалла Ӏамийра цо. Амма вайнехан яздархоша дош кхолла говза а, нохчийн мотт кӀоргера а хууш волчу Баудигара Ӏамадора шаьш кхоллараллин балхахь пайдехьа дерш дуккха а. Оцу яздархоша гӀо дина Баудин иллеш йозанан кепе дерзо а, зорбанехь, радиохь арадаха а. Баудин хууш, цо олуш хиллачу иллешца дуьстича, цо ша даьхнарш башх дукха дац. ЛадогӀа дог доуьйтуш говза, ша тайпана хазачу мукъамехь, пондар говза тӀаьхьара балош, олура цо халкъан иллеш. Мелла а аз дахдеш, мукъам шера хуьлуьйтуш, кхечарех тера а йоцуш, шен исбаьхьаллин кеп яра Баудин илли аларан. Вай къам махках даьккхина Казахстанехь долчу хенахь Бауди луларчу юьрта вахана вогӀуш, буьрса дарц даьлла, некъах тилла шийлачу Ӏаьнан буса арахь а висна, куьйга а, кога а пӀелгаш дахьийна, охьаэгна дара. Дечиг пондар ца лакхалуш виснера илланча. ТӀаккха цо кехат пондар Ӏамийра. Иза тӀаьхьара балош, ала долийра иллеш. Шайн чулацамца а, исбаьхьаллин кепехь а тайп-тайпана дара Баудис олу иллеш. Цхьабосса дика олура цо эпически, лирически дерш. 1957-чу шарахь дуьйна даим Нохч-ГӀалгӀайн филармонехь балхахь хилла иза. Кест-кеста радиохь хуьлура цуьнан передачаш. Дукха адамаш хазахеташ ладугӀура цаьрга. Сулейманов Бауди кхелхина 1961-чу шарахь. Баудис олуш хилла иллеш хӀинца а ду адамийн дегнашкахь. Царех цхьаъ шуна кхеле дуьллу вай. бен ганза йолу, тхов кӀелхьардиг бен латта хьашалза йолу. Ва гӀале ГӀизларха шега хьоьжуш яйцу ай. Лакхарчу гӀали тӀехь шишана туммала бӀаьргаш тӀелаьцна шега хьоьжуш и яйчи, кийрара дилхи ду, кийрахь ловза делар ду. Кийрара дилхи ду, букъ тӀехь ловза даьлчи, сацӀирг йила ловза иккхина. Ва дийна ваьхьар-кха и гӀала-гӀазкхий, экхина бен лар йоцчу ва пана мехкан. Шена иза кӀордийчи, шена ловза кӀордийчи, ва цигахь сецира-кха гӀазкхечун вагила. Вийна Ӏуьллуш вай цунна Уьйтархой Ахьмад, бежаш лелаш вай цунна Ахьмадан гила. ТӀеваха ца хӀуттуш, юхавала даго ца вуьтуш, цунна тӀеваха ва гӀала-гӀазкхий. СацӀина шен гила баргол тоьхна, цуьнан гили юххе бажа лаьллина. Оьрсийн юткъанера шена гӀов йиллина, Ахьмадан тӀера ах верта шена тӀеозийна. Набарна тевжира-кха ва гӀала-гӀазкхий. Цунна наб озийначу заман чохь гӀенах дуьхьал тесира-кха Уьйтархой Ахьмадна. Хьайвелла вала хьо, Уьйтархой Ахьмад. Хьол тоьлуш кӀант нанас вина вацара, хьайчул тоьлуш гила махкахь бацара. Хьан гила кхера бо гӀазкхечун гило. И шена дуьхьал тесчи, набарх велира-кха Уьйтархой Ахьмад. Шен вертар кӀелхьа вижна Ӏуьллуш карий цунна цхьа гӀала-гӀазкхий. Шен гила хьалха берзийна, шен гила чекхош, бежаш лелаш бай цунна гӀазкхечо гила. Шен сина даръелла дера ча санна, ва дагна дарвели Уьйтархой Ахьмад. Ай, Ӏуьллур дина бери. Ахь шена ца бина тешнабехк, ца берша хьуна хьалагӀаттал делхьа. Шен гила кхера бо сацӀенчу хьан гило, ша кхера вай те а. Лети вари ва вайши, Уьйтархой Ахьмад, лекхачу хенал хьо лекха велхьара, туммачу бопал хьо тумма велхьара, олуш вистхилар-кха ва гӀала-гӀазкхий. Ма дийцал ахь шегий, гӀала-гӀазкхий, кегийра хабар, лекхачу хенал лекха ву хьуна ша, туммачу бопал тумма ву хьуна ша, вайши лата велчи. Муха лата веза вайши, Уьйтархой Ахьмад, аьлла, тӀенашка топ бетта цӀий экха санна, герзашка хьаьжча, цхьаннаг харц хуьлу ца хуьлу гӀа, шай хуьлу дац вайшинга. Гена, гена вела, баттар тарраш даьхна, тарраш деттар ду вайшинга. Гена, гена вела, баттар тарраш даьхна, ерш йогӀуш лаьтташ. Дуьхьал ког тоьхна, ахь сабар делахь, Ойтаргой Ахьмад. Кхеравелар ала дацехьа, ши-кхо дош дара-кх шен хьоьга ала. Хьо шел тӀамна толарх, хьоьга хьоьжуш бац-кх нохчийн мехкарий, ша хьол тӀамна толарх, шега хьоьжуш яц-кх гӀали ГӀизларха. Дуьнен чохь цӀе йоккхуш дика кӀант хьо хилчи, Ойтаргой Ахьмад. Нагахь санна ша хьол тӀамна толуш хьо кхузахь вийчи, цхьана гӀазкхичо вийница, Ойтаргой Ахьмад аьлла, цӀе южур ю-кх хьан. БаттагӀаш хи вайшин, Ойтаргой Ахьмад аьлла, баттагӀаш хила, цхьана шерачу меттиге ваьлла, и шиъ охьахиъна.